Dukhandis bolbıcı nesrir ataha. İz inguş transport kertir filialiye. Ve Respublik yerik paçalkın transportçıya okqa. Duktayıp tıpar avtobus gazeleci. Nıqda haqul bolxoy kizik bahtsavuz. Yerigiş qo'yi oktay filial. Игорь Говна филиал Узри, назвать. Сыпсугалтыры шала филиалы, Малгбекер шала, Калайри. Екертери. Тигичах, вы атаха, вы ква цан тигр уус хал ухажы хал худмади болхош избан, тига хайла филиал жиш. Цан болхош ахтуя. Тяжхан дуккер транспортени акан адлу. Иш цугул каряз болуш. Шашт пачалкин оғыр харияч алышына хымбиш болх дикер бехочш. يري وين كرت حليت أوتوبوس دلقيت مثاني كرت موتورج دلاتش أحتو جاي ناخا حين شلوخي около 19 месяц посадочных его стоячие места же вин давайте керт оборудование валидатор яхаш бесконтактная оплата вин наха ахту хугулж ве болхло что ахта худуш давайте оборудование карточка счет с карта что до хату ялчи авалыч хани и ши определенно мах алярхи ши определенно мах бахцу чего можете гепард ози было соти можете функцию выполнять теорию дарю шенби жмо можете сех соти хамханчул та соти уже запасной выход ДС وذا قم دامدا تواري حما حمخلي شي كردو دا ارغو уже можете уже вы можете гепард идти даре далгет но кат сиденешь да можете гости но фдедо по общественный транспорт мир Очень удобные кяды такие. У нас алхамдаться. Что юакш машины что я, не опланту я, машина лазит я. Загрыз междугородный перевозка, Бог весь ханусу. Цигичильем мегиоз машине. Люк я халил, он масда хам дохон, ухи воздух диадет, масда. Короче, сон хат он амухам далту. Сон день дат он адол самухам. Шош болбыш мехтигер алыштечох. Қочым бацырах дуц болхош. وكل جو عمدك حمده اوز بولبش دوق نهبه اوز دي بولخ ستاجي اربيد положение дикие машин елище машин хачалище бокс слесарь бы يعقدون автотранспортное предприятие يعني دقنا بولبش بوكش فديديس يعني كود وقت دي مش عوتي اي حداد دوق مت مش عوتي شغل مت حاش حشيت شغل شو توتيس استا دقده автобус шофер волск يقب على سال حن يالج اسخان وقت خلر سوق انرش водителях цавы шинтях бог армилуян сега мысл долыш иш чогоно услди улу откичу яхстешилдуцин. Сколько я его знаю, лет 20 я его знаю, ши бог ши диди зерху постоянно план выполнять даже вы ши даяна хадяжу. Мысыцсан хар-ур шибол дабулбу қорта yoqib. Вөхвезник бәхбі. Yok, her en hayat hoş bir tokit. Güzel. Derit. Reis malaya ha? Jejik yurt çözülüden. Dinamosти reis. Oyuk. Koy. Masud han podros pisledi. Otobüs, avuşmuş. Hayıca pillajeliyiz. Шофер пулемет, царсняк алохляр хлас. Ат нахс полби. Аста юқырш транспорт водитель жигус хылбес. Мысниц хатырлахкац някыт машанаш. نرجع دورها أقل حشو يعني كل يوم كل حليش دكتور نرجع دورها ها يروح ما يروح وجاوز لوال نرجع والله Нех вахр лордие. Цар кырмызли алыши. Нех боконно штеркли ез жуэс.
ده والله ده خلاص ساعات أحيانا وده شحدة هم شحنا أقول حتى شدي وش عدة Qorty Osman Yoqubov izir isbya shows pritlashir noyabr bet yoqch achalqi. Школе дишевен эскривод Yoqub. Цвенчил тахах шофер бог билуш автошколляққа бог от. Дирик шивахр някас диза нахда хақулуш юқур хаштыш қочдыш хавино Yoqub. Нахас тарвал хош эмерсегвыз. Иш цығылцы мұгдар ызыл луқчхан из атбас болги. Bağırım var benim Maybet. Sen şu stongu var benim şu. Soğan den, bal oksa soğan den. Ay han ya da dog yakayım sen beş bir yer. Yarım sakız mi dik normalni boğum var. Saçeki. Дуккерд микроавтобус жени атаха болхошт. Yoqpa qacha yatsaraq tsaqqa. Izlilish nyaq asel zamigi tsutayb mashinash. Han yalch naxduq khul chuhush bats. Malga bek yer hayvan oruç dokmulili. Adao yustr kormsa gozaj kür daşwaq çigir hayat çiğin yormar. Çigir har bol bir doknaq bu. Korrupsiyonli baq biz училище bu детсад de şkolji ay dokbo çigin har. Nu açıl keşkir halar velçim akım ayas dur yer gezik. Юртերը ценозрань Богдау ждух нахбы. Каждый раз вот я просто наблюдаю, что нога мадягаться, но болхой был. Минута в минуту, хоть бы он раньше, хоть бы позже, прям под него выходят все. Суарца там еще нахбырыш бы дальше бахтякл был берж. Хаюхтач. А маснина не то, что я вот любого взять, с реданта я имею в виду. Центишел до дочь, согласен. Тишел демигдал, никто навыёк. Шел шахал я не сою. Тут было что-то, я не бацер, береж, дишь табахта, чурбяхта, че по колено в грязи, воды не было. Хан мштя с парахту, хансом, это не то слово, парахту, я холчам, духчу парахту. Цанилушсани Yoqub автобус. Дик дуалдылк гождыцын. Шидолах дол чхамын хамби зихач болх ого толқылге қэтжуас. Çar yak kadar hul hiç yedza alwajh rimen khat yaygı çıkanız da o diye kalmadı. No gazeli şamış gazeli solçi sarkta o bir da bu gitti. Bak ibarat hata yahud. Nakşuba vallahi başladı. Nağuz bir şey nafsrazı da boyut biz. Юдиш машин зда бахти да қаймашин той авол ба Хачмилхо харсык резу шошкилш баргатон. Харден болх диш ухушнаха атды. Шихан автобус хатқачравал шекуят. График лориш да хутсуши болх. Рейс ецер, например, юрт бахш бол. Скорнса возизязик юрте бахшнах. Вообще ищаться, постоянно шил бог без рейсикер. Бесперебойно, цаккади промахаш халцагар, еха халцагар автобус. Ересри вообще еще лждару, юштышняхам. Дальше шейлер-то бог без нахбака шеби без штепар. Водитель ухта, что вот этот водитель, любой ахари ухт атхайнерди, деки бушаж, улқцб, шеб нахацани. Пунктуальный бы. Шехахач без чханна шеюрт хакуачерш. Прямо у них все расписано.
الله تقبل مدريع إنه يريسيت الشارع أصلا أوزي باخذ والله مثلا ترانسبورت خمسة وجاخذ بخوان يخطبوا شو من كذا ساق چاغ وخواي خلمت تجير يا كورمس يا نوفري دانت يا زازي كبيرت خلدو وصناي بلا بخ حوخ хотя я рейс من لقوتني دقة من أغن ثانية ليلش برج دقة ويداري بسيرفن خن ثان لقوت جولج مير نو ثان چاغ القدس بتصباقش ناقة تخن قبايش دقة بات ثان چاغ ليرخم بس ثان تركم بس وعادلو بيجبر ويش إيش دواتجه ليش دعمل أخش بول ستودنت إيرن أخن ثانية بوخ شيخان حيريوا يا أفطوبس любое время دي يرخوك يحت عندي برجوات دي يصحى حيعار والمحكي يريوا شحال شافر جبوز مخديش شافر يلا حقو دي سقك علي أنا دا أسقى بقدر يشتغل مومنت خانيات نو ناخا أحت نخب ديك نخب والقصب ويبلرت بين ياخب والغاي نخب ونغي بقفج مالباش مصلوحة إيديالنا دوش قز إشتما قبضرقو مقال شوات سالي سق متشهودي نقلوس بخوزش كمالش سفرت أختي باربوشناخ صلاة موديها على كواك شو كواك بالجمود عوض يشمشر أسوأ بالناس أشيل شيء يلشر أشمودي كورم صوّد شيء كذا مون نقبض هذا أربعة كذا مون يتر أشمودر وشيء خل نقبض شو هذيك كذا نياقجم قناة ولا دقوة أعتقد جرافيك يا ما خليش مشيها بالضبط جرافيك يا روح اليوم شغل نخو عندي نعولش عندي نعواتش حقولي اسم خوك واسر النخشة حقيقي شيء شيء دموع يستكشي حتى هو مش هم حقو جوفي قالي الفدوعة حجر فحم كلمة حمدي مش توجه دارج حاجة في حاجة سلوعكم حمش لسه باش ميل شم حاجة في حاجة تلفون نمر عدي أجي هاي تلفون نمر عدي أجي يرضى يشتم تلفون نمر عدي أجي مش هاي شيء لا هو سعود سهر ديال ليلش ناخ تيجا بو بب مش بسار نو عملوا تصور سكر هم هاي يتسيات يعني ليش بغا شار تاي شيء هم تصلع حق يسا هم يحيى دمش تاشت دوتري دمش تاشت راح يسا هم فدرا دوتري يساهم أخش أوبس أخش كل يساهم سك حط راس قجال أخش أول جقص سوري أشكو شجر ده أول جقص يا ترانспорт водитель شاشت ده أخشناخا أحتي Ну, с льготницей, как репрессированный, как пенсионер, все претензий ханяс никогда в жизни. В основном нахряз бы атхан, дик водитель ж бирж алхамада сдала хакала. Да, шапейгу. شيخنا حبوه شيخنا عدابوه يردر وجدر والله تسهم. وتصنفات بالأوتوبيس زاولي إحوالت مل جاي زايلي مل улица حلوة سقبلي бывает даже и на встречу едет бывает даже и завозит потому что бывает люди в пожилом возрасте с грузом бывают всегда это отзывы ждики это мелдаться алхамдулillah ждаться ناقش مودات ناقش ديك مليفين خمس هردي نحجاز كرتر بازر تقاتشلت يقب أوتوبيس ده أخ زخرة بارش نحنياقد ولي الأحداث وديتليا كأدلو يختصو إش دلي شيخانا حواق ناخد إمرزو ياخشتيشلو يقبا مسد أن خوزي أوتوبيس شيء ويلوان دوقش ماشينت باغش ناخا مسل да يقب سنجر أمبل ميجيكو بوخبي. Хочу выразить огромную благодарность Якубу за прекрасно реализованные и организованные поездки каждый день. Никаких жалоб у меня нет, только положительные эмоции и впечатления. Спасибо большое всем. автобус бог бы через 6 дней أخوش بالنا خبيزة بيقبها حرور متشحروا وخويز محتاجش خوش خلصن. بوخ بيست دربيس سبيزري دباس يرجيس بوعل باس. ترشيل دوك أمال حغزش جو يقب ترسي دلجي جلوار خلجي. شيت ساعات ديالش يفتقاش دادولدنش متي حقا شرطخا
Hardinir marşrut lilyu qartoy Yoqub. Dal yıl vok şey mal vaşak. Diki bu darıki deyal girdi. Dal dikiler dol dizinde yal. Dal bak çabuk. Пока есть возможность. Здоровье не позволяет пока. Налил заходит. Дело. Март беттердер ханси праздник ждали, шаттан квар хатта алды bizde. Да Allah диким ху. Нормально. Berkat mol bari gizrazım biraz besri bog babasır sani. Dukshirish khanuk ahigatsigu dukshnakha paydbyap. Dal hansan nakha vezish. Boldi qrizdi za qoshtiz davxniz lop qartoy Yoqub. Mersh xaltsinniq zizum dotsish.